যতন সাজা কাহাম আংকে তিনিও যে ব না ওয়াচু লেমক মান কারণ আচু মি আব সাখনার মে কাম নাই যতন সাজা কাহাম তিনিও চুং ব ভিডিও বে থাকে ভাইরাল কে উনথাঙে ব রামগুনা হস্টেল কে বালাই তুলাই কিয়ে বালাই মনি abono tuye chung ta press meet ma phailemse inke aboro jang buanai bai jang ke bunai ha bai kia chung joto ro chini pa no thumye chung press meet ma phai mangmi ke boro chung som tu stock ke no chung bro guardian bai guardian mile laye boro no hamlai ha hiye no chung ro press meet ma phai ba ye joto no je viral ke to ne ro no bro no ko waisuk ma bai ketre bono viral kia ke boro no thak laye joto hamlai ye to na hiye an bo ye chung ma phailing si am ke jani ke bo ane ha ni mpha guardian bo no pon ko thya thai ni sungai bungla bini msala no bo mo bungla bini hamde hamlai ha abono ang thya thai ni bin kun thiyo khan mai to hamlai no ka chu lai ma to mi an chin no hamlai mo no abono bin viral ke bo ye tin bo chi ma chu ram ko si sula guardian le ko pri ma ko ngai hamlai no Jang ke bo nai hani bunai hani mpha jang ke bunai ha ajang ke bo janai ha bo ke bunai hani guardian anke bunai hani guardian lek ma salai ha bo saknar me ke hamne hai mi an chin no hamna ha sin hamle mo se bo viral ke mo ye o chi ting ma ke le ya de ku chong asa se te le ma ko ko na ya anke jang bunai ni malek ma chung to hala nung puno sasu sakot di mà mình phải sa cái bảng sản nó là treo bật mà sản này nè thì hai câu đi nó này nhà chỉ sản này khác chẳng mà tung ra năng sang à bữa nó tí ní cái phải thay ra đi học bảo yết để câu để bạn phụ phi giai nhé mà phải phi giam sang thì lấy cụ phục ra sản asu le mo phono pai le ma le khapot ro phono to mo tum payo asu le mo ro phono jama soi dosto por le pai jamo sam ha inke asu no onang hale ke jambai hamle pe mo onang hale hamle pai mo guardian pho inke jan ne bune ha guardian pho inke jang buyot ne ha guardian pho no hamle pe mo no hale ne acha ke no sa hamle mo ni ya rom le khau ye hamle khau mo ka ham nei no jambai inke guardian ro pho no rom le di ya inka hamle mo ba ano câu cái hai về trong này asu no ha ke jotono khakcha